ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong ya Meghalaya Scholastic Aptitude Test haka khatan riu tarik upanai March haka porship ho bajem step hashulong tura but clear. Kari Sien ke Nyngkong haka khana pateng jong ke India bo Myntri Rangbah ubadang don haka bor Shah un Shah kem. Kini geraja haka me jong smi palek aku trik luber arja apusa haka ba Myntri Rangbah jong ke Delhi Arvind Kejriwal ula Shah kem haka Enforcement Directorate. Kejriwal ula Shah khot hajar haduk khandai Sien haka Enforcement Directorate namar baka jingkno baka dan ke jingbamsap haka dan excise haka sarkar belam dak Aam Aadmi Party. Hendrai barok khandai Sien shim lalet kumta ke Enforcement Directorate kelakam yu ni ying sa jong uhi. Kedi jing Shah kem jong Kejriwal kan pin Khih ya kan nong ba Delhi hak ba kinong yalam ba kedukhat jong Aam Aadmi Party kelakin tu yakipat ba habrok kowe keri India bakin penlong nak jing Khih ke bajur pan persya ya kini jing le jong ke sarkar. Kinong yalam ke AAP kelakin no ba ke sarkar ba yalam da ke BJP ketemu ban pentron ya ke sang AAP kababat ya ke bosin Shah Delhi ba ke pendan kambak lai ke Enforcement Directorate da ke ba hakem yu Kejriwal shua ke election Lok Sabha. Hading ke jing Shah kem jong Kejriwal kinong yalam ke AAP kila ong ba on don satya uban mi ibu Juli yau Kejriwal ban syong ha ke syuki Myntri Rangbah ba de ke syuki Myntri Rangbah ondang badhi mo compare wala uhab ban pinya ya ke sarkar na po patok ro. Kisang dibran hak liang persya kila pinpau ke jing Songkhya dah ke bakenno baka sarkar pedeng bayalam dak BJP kependan kambakla ya kita nak rekam jong sarkar pan pentron ya ke liang persya kini ke jing kenno jongki ke dihadirin ke jing Shah Purup ke bank account jong seng Congress bat mentapat se ke jing Shah kem jong Kejriwal.